بسم الله الرحمن الرحيم. 634-нчю гьадис, экинчи гьадис бугюнгю. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Айшат айта. Оьзюгер Аллагь рази болсун, муъминлени анасы. قال, айтды ким? Расулуллагь, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам. إن الله, къарагъыз, إن الله, Аллагьу Таала, رفيق يحب الرفق, гьар затда оьзю языкъсынагъан, йымышакъ дей, енгил ва енгилликни, языкъсынмакълыкъны сюеген Аллагьдыр. في الأمر كله, къарагъыз бу гьадисни. في الأمر كله, бары да, бары да ишлеринде дей. Гёрдюнгмю? Гьали биз ачувланып, гьалак боламысакъ, яда гючюнге таянып, яда халкъынга таянып, адам гьалак бола, асси бола, къабуна. Аллагьу Тааладан гючлю кёп адам ёкъ чу. Аллагь бар затдан гючлю. Дурмуса да, къара, Аллагь айта: «Мен де шолайман», – дей. Сиз де шо Аллагь сыфатлангъан сыфат булан сыфатланма къарагъыз деген. Бары да ишлеринде сюе деген. مع أهله, агьлунг булан. Не затдыр бары да ишлер? Агьлунг булан. Яшларынг булан. Ишде къурдашларынг булан, ишдеги сени рабочийлеринг булан. Муна буланы, къара, англатмаса болмай. Бир-бир адам бар, йымышакъ, яхшы, ким бар булан? Только оьзюню къырыйында, шо гриль ашама барагъан къурдашлары булан. Уьюню яшларына къатты. Къатты болма герек, шариатдан чыгъагъан затда, яман зат этемиса. О кюйде къуллукъчуларына, рабочийлери бар, теплицаларда болсун, тирманларда болсун. Олагъа да ёкъ йымышакълыкъ. Онда баргъанда зверь болуп къала. Муна о Аллагь сюеген хасият сени ичингде ёкъ экен. Шо мен гьаллан айтгъан Гьарун Рашидни хабары бар эди чи. Шо адамны ичинде бар, ичингде шолай тюгюл сеники. Сеники бир къарагъанда сен баргъан ерге гёре абуру этеген хасият шо. О саялы шо Аллагьны сыфаты булан сыфатлангъан адам оьзю леззетин табар деп айта. Дюньяда да ва къырыйындагъы адамлар сюйме де сююп, ва малайиклер де сююп, пайхаммарлар да сююп. Амма къатты адам оьзю шону къутсузлугъунда табар деген. الخلق كلهم عيال الله деген. Пайхаммар айта гьадисде, халкъ, къара, халкъ деген. Семьянг демеген, къурдашларынг демеген, яшларынг демеген. Халкъ, гьатта, къара, жугьут, христиан, бусурман айырмагъан. Халкъ, Аллагь яратгъан халкъ барысы да. كلهم عيال, барысы да Аллагьны, биз, сени семьянг нечик бола? Аллагь яратгъан, Аллагьны семьясы дей. فأحب الخلق إلى الله أنفعهم لعياله дей. Аллагьу Таала оьзюню халкъына лап да кёп сюегени халкъгъа барысына да пайдалы деген. Гёресен чи? Бары да халкъгъа билими яхшы болма къара. Гьатта къуллукъчуларыгъызгъа да не деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Сиз олар гючю чатмайгъан затны буюрмагъыз деген. Эгер буюруп къойсагъыз, оьзюгюз де кёмек этигиз деген. Муна гёре, муна шу бары да йымышакълыкъ дегенде, нечик йымышакълыкъ? Муна шу маъна йымышакълыкъ. Башы салландырып айланып, о тюгюл йымышакълыкъ. Бирев сёйлегенде сёйлемеймен деп, иш ерине етишген заманда болагъан бары да гайкаланы къысамысан? О саялы, амма ачувланмакълыкъ, гьали бу ерде, иншааллагь, ачувланмакъны гьакъындан гелеген гьадисде сёйлербиз, иншааллагь. Гьали бу бир зат бар. Аллагь рафикъ деди, йымышакъ, енгил, рагьмулу деди. Ону маънасы, сен де шолай болсанг, Аллагьу Таала уллу зуваплар бере деген зат. Биз адамлар эсибизге геле, только шу Къуран охусакъ, намаз къылсакъ, зугьан тартсакъ зувап бола деп. Гьатта иржаймакълыгъынг да шо йымышакълыкъгъа гире адамгъа. Арив сёйлемеклигинг де, шогъар Аллагьу Таала бере деп айта. Башгъа затлагъа бермейген зувапланы шончакъы да уллу гьалланы бере. والحمد لله رب العالمين.